Hojagri paimo le sring sring kha ha. Tongthao ya khe. Horja horja thanngma nai phim le. Kongrai rao mai khaoh ye siya rai sroh. Gona rao se sapai tong su. Mai tui chámai ya khe. Nai ye bo tongphi mai ya. Nainchumo khe bo being slái bara bara. Baha khe bo mkoih no se youhkhouh mai nai ha, nainchumo kha no being slái bara bara. Sa sa no o tong pho sleh ha. Bo chairman youhma no se phone khe ma nai ganai. Kau bari ma se call khe khna di koi tao. Ni bung no o tong ni sleh mi call khe khna di koi. Kau bari ma na koi. Hello. Mang mi asuh dai di call rong mai ya mi gyan kroi ma he? Rom ha le kha kaya ma. Trim sa do ya rong mai phi sni kha kaya. Dai phut khe ang bai malai phai khe re kau gbang se mani. O jang se, nung phai khe aini panda chips packet to khe ma ke tui khe re. Ang chá mchu tham. Tei haing khe. Bo msa chihnan ma le rani chaya oda ri tongna ma ha chouh mai yo. May I come in, madam? You come, come. Tini le kma plan e? Kma khe ni ring mi? No o sa ang sleh khe ba, mungha khe pal mai ya. Ma pal mai ya ma tongphi? Insta video khe di, kau salai di, WhatsApp thung di, FB thung di. Sleh tha, abo dei ma rao pho, thung ma rao pho, bini bangma thongnai bai tham. Kaubru video nai ba le khe ba? Naipai ha pah se, Molsi Production, Chongpring Production, New Six Sky, hur pai ha. Prem ni le ma che khen ma kroi kha koi. Kroi kha ang khoh tom no ha. Ma khe phe na lang khe. E, keha idea. Baphi. 10 kha number dial khe ye, je sbo call receive khe ye, bung no skli yag nai. Hing khe no skang khe di he. Ang se skang ma khe nai phu. Nung no skang khe di he. हम काना है तो क्या हुआ, दिल वाली हाय। Hello. Se mobile ya khulubale. Hello. O, bom te zaga wo phi hala? Bo de, Grong Grong pha para ni na? Nung le khe mtui para ni? Ang khe bo Grong Grong chai para ni. Ma khe ni call khe mi, samung tum de? Nung bai kau salai chu mi call khe mna. Are, boimani nung ang bai kau san chu o. Oi, koi ta ba ja la. Ang ba mkoih kana ba bekhe nuhphi nai. He? Ma nung mkoih kana nuh ya? Thut, tong ya hing khe. Kana no. Is, man samai hasto. Kana hing ye. Kotui talang call khe nai. Khe de no. Phone number bo. Hello. Hello, sbo ongphi hala? Kaham no, nung le kaham de? Nung no le sbo hing som se, mtui para ni phi nung? Hello, hello. O, mai rao de chá ha? Sko bai chá ha na, nathung de nung? Nouh thanng se mai chá na ang le. Tho, nathung sli ba he. Ang no hingmo le bung joboi nathung bai. Talang khe na. Eyo. Nung ba sbo ongphi thanng hala? Ada. Ma, e o ang tong mi, kamai kau mchi di samai ya de. Ma slái rao mi kau chari mai ya de. Hi, tings ti, boba rao no. Call mai sagra ma se kana nathong boba. Bo kpal se hang ye chini se.